بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Бу намаз деп айтагъан ибадат, къардашлар, тезги ибадатдыр. Маънасы тезги дегенде, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан алда да, алдынгъы пайхаммарланы вакътисинде де, пайхаммарлар да ва умметлери де этип гелген, алдан берли де белгили болгъан ибадат, намаз деп айтагъан ибадат. Аллагьу Таала Къуранда эсгере Исмаил пайхаммарны сёзлерин: بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. Исмаил пайхаммар агьлюсюне буюра эди намаз булан ва закат булан. Маънасы, Исмаил пайхаммар алайгьиссалам вакътисинде де Исмаил алайгьиссалам да намаз къыла болгъан ва агьлюсюне буюра болгъан намаз этмек булан. Аллагьу Таала Къуранда Иса пайхаммарны сёзлерин гелтирип эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. صدق الله العظيم. Мени Есим магъа буюрду, магъа васият этди деп айта Иса пайхаммар, намаз булан, закат булан мен сав чакъы деп. Алдынгъы умметлерде, алдынгъы пайхаммарларда намаз къылгъан. Биз къылагъан йимик къылмакъ мурат тюгюл. Биз гьали этеген йимик рукнулары, яда буса шартлары, яда этеген рукулары, суждалары шу кюйюнде болмакъ къаст тюгюл, амма намаз деп айтагъан ибадат болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммарлыкъ берилгенде бизин Пайхаммар алайгьиссаламгъа сразу намаз борч этмеген чи. Аллагьу Таала борч этген намаз къачан? Миъражгъа гётерилген. Ондан алдын Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да эте болгъанмы намаз деп айтагъан ибадатны? Эте болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эртен эки ракаат, ахшам эки ракаат намаз. Гьар гюн эртен де, ахшам да эки ракаат намаз къыла болгъан. Шу Аллагьу Таала Миъражгъа оьзюню янына гётергенчеге алдын. Миъражгъа гётерилгенде не болгъан? Биз билебиз чи ону барын да, гьадислени, о хабарын. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гьижра этгенчеге Маккадан окъ, Маккадан туруп, Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Маккадан Байтул Мукъаддасгъа, Акъса межитге гёчюрюп, бир гечени ичинде ондан да Миъражгъа, етти къат кёклени уьстюне барды. Аллагьу Таала шо гечени ичинде бизин Пайхаммар алайгьиссаламгъа женнетни де, жагьаннемни де ва уллу кёп аламатлар гёрсетген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар кёкде гьар пайхаммаргъа ёлукъгъан. Шонда Аллагьу Таала борч этген Пайхаммар алайгьиссаламгъа да ва умматына да нече намаз? 50 намаз. 50 намаз борч этген. Сонг Аллагьу Таала енгиллик этип, беш намазгъа ерли тюшюрген 50 намазны. Ва Аллагьу Таала айтгъан: «Ким беш намазны къылса, шо адамгъа 50 намаз къылгъанны савабын берермен», — деген. Биз къылабыз гюнде беш намаз, къазанабыз 50 намаз къылгъанда йимик савап. Альгьамдулиллагь, Аллагь янындан уллу ниъмат Аллагьу Таала бизге берген. Бу намаз деп айтагъан зат Аллагьу Таала бизге берген бир савгъат. Аллагьу Таала бизге берген бир савгъат. Гьар макътав бар Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таала оьзюгер намаз этмеге бизге ихтияр берип турагъангъа. Неге тюгюл эсе, биз, бары да зат Аллагьны къолунда. Огъар бюкюр болмагъа тарыкъ бары да адам. Неге тюгюл эсе, биз бир къолубузну да тербетип болмайбыз, бармагъыбызны да тербетип болмайбыз, не бир абат да алып болмайбыз, не бир сужда да этип болмажакъбыз, не руку да этип болмажакъбыз. О намазгъа токътагъанда шо Алгьамны бир гьарпын да айтып болмажакъбыз, Аллагьу Таала къадар этип тюгюл эсе. О саягъа Аллагьу Таала бизге къадар этип тура, бизге жамаат булан гелип муна яссы намазгъа къылмагъа. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала шо бизге къадар этип, буюруп, бизге ихтияр берип, башгъа адамлар йимик, башгъа ерлерде, яман мажлислерде, яман ички мажлислерде олтурмайлы, Аллагьу Таала шулай жамаат мажлислеге, жамаат намазлагъа жыйып ва шулай илму мажлислеге жыймагъа бизге ихтияр бергенге, альгьамдулиллагь, Аллагьу Таалагъа минглер булан макътавлар болсун. Гьар ибадатны, мен муну гьар заман айтаман, гьар ибадатны оьзюню шартлары бола. Гьар ибадатны оьзюню арканлары бола, ай, оьзюню ичинде этмеге тарыкълы болгъан этеген ибадатны. Гьар ибадатны оьзюню бузагъан затлары бола. Гьар ибадатны оьзюню сюннет ишлери бола. Оьзюню карагьат, нежелательный ишлери бола. Гьар ибадатны. Башгъа ораза болсун, закат болсун, гьаж болсун ва намаз да болсун, башгъа тюгюл. Гетген гезик биз намазны бузагъан затларыны гьакъындан эсгерген эдик. Кёп тюрлю соравлар да чыкъгъан эди. О саялгъа, иншааллагь, бугюн де шо намазгъа бакъгъан якъда узатажакъбыз теманы, тек намазны шартларын, иншааллагь, эсгережекбиз бугюн. Шарты не затдыр намазны шартлары дегенде, ай, адам намазгъа гиришгенчеге шу шартланы юрютмесе ярамай. Шу гьали эсгережек шартлар болмаса, биз намазгъа гиришип болмайбыз. Гиришсек де, бизин намазыбыз саналмай. Гетген гезик биз эсгерген эдик, адам намазгъа гиришген заманда не йимик ишлер этсе, адамны намазын бузагъан. Гьали эндиги шартлар деп айтагъан зат намаз булан байлавлу тюгюл. Тек шо иш болмаса, бизин намазыбыз болмай. Масал учун, оьсюмлюк, отлар, гьар бир чачывлар оьсеген. Янгур явмаса, сув болмаса, оьсмей. Тек янгурну, сувну оьсюмлюк булан бир байлавлугъу бармы? Ёкъ. Янгур башгъа зат, оьсюмлюк, жабарда оьсеген от башгъа зат. Тек янгур болмаса, от оьсмей. От оьсмек учун янгур болма тарыкъ. Шону учун шо кюйюнде, шо гьали эсгережек амалларда намазгъа байлавлу, ай, намаз этегенде биз этеген амаллар тюгюл буса да, тек биз шу этеген затланы намаз этгенче юрютмесек, бизин намазыбыз сагьигь болмай, бизин намазыбыз саналмай. Имам Шафиини мазгьабына гёре, намазны шартлары дёрт бар. Гьар тюрлю китапларда башгъача эсгерме бола, бираз шартны ичиндеги бир-бир масъалаланы да бираз эркин этип, бешге чыгъармагъа да бола башгъача. Фикъгьул Манажда Мустафа Бугъа Шафии мазгьабны гёре язгъан китапда дёрт шарт бар деп айтып эсгере. Биринчиси ат-тагьара. Биринчиси тагьарат болмакъ, адамны намазгъа башлагъанчагъа шарты. Тагьарат деп айтагъаны затдыр. Бу сёзню биз эшитме де эшитгенбиздир. Уллулар къоллай, я, тагьарат эт деп айта, тагьаратынг бармы? Тагьарат деп айтып, арапча прямо перевод этсенг, арапча тагьаратны тазалыкъ деп айтагъан зат маънасы. Тазалыкъ. Гьали шунда шу намазны шарты деген заманда тагьарат деп айтагъан затда не зат гире шуну ичине? Биринчиси, тагьарат дегенде адам гиччи намазсызлыкъдан да, уллу намазсызлыкъдан да таза болма тарыкъ. Намазгъа гиришгенче. Маънасы, адам киринме борчлу буса, жунуп гьалында буса, адам киринип, шо жунуп гьалын тайдырма тарыкъ. Экинчиси, адамны намазы ёкъ буса, намазсыз гьалда буса, адам намаз жувунуп, намаз гьалда болмагъа тарыкъ адам. Шогъар айта тагьарат деп айтып, шу бир маънасы тагьаратны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгере: «لا تقبل صلاة بغير طهور». Ай, намазсыз, намаз жувунмакълыкъсыз адамны тагьаратсыз намазы къабул болмас деп айта. Тагьарат деп айтмакъ булан тазалыкъ юрютмек дегенде экинчи маънасы, адамны къаркъарасы нажасдан таза болмакъ. Адамны, экинчиси, адамны опурагъы намаз къылагъан нажасдан таза болмакъ. Ай, адам, масал учун, киринип, къаркъарасын тазалап, нажас ёкъ, таптаза. Амма намаз эте турагъанда бир нажас тийген опуракъны гийип намаз этип къоя. Саналмай. Сен янгыз къаркъаранг таза болгъан булан бютюнлюк этмей, сен оьзюнг намаз эте турагъан опурагъынг да нажасдан таза болма тарыкъ. Ва уьчюнчюсю де, намаз къылагъан еринг, намаз къылагъан еринг таза болмагъа тарыкъ нажасдан. Гьали энди намаз къылагъан ер деп айтгъанда не муратда айтылына намаз къылагъан ер дегенде? Ай, шу савлай межитми? Яда буса биз, масал учун, намазлыкъ салсакъ, шу савлай намазлыкъ бизин этеген шу таптаза болма тарыкъмы? Яда буса нечикдир шарты гьали шу таза болмакъ деп айтагъанда? Намаз къылагъан еринг таза болмакъ деп айтагъанда нажасдан мурат, Биз намаз этеген заманда бизин не санларыбыз жабаргъа тие буса, шу тиеген ерибиз нажасдан таза болма тарыкъ. Ай, ондан мурат аякъларыбызны тюбю, намазгъа токътагъанда. Сонг биз суждагъа барагъан заманда бизин тобукъларыбыз да жабаргъа тие, шу тобукъларыбыз тиеген ери. Сонг къолларыбызны аясы тиеген ер. Сонг мангалайыбыз, бурнубуз сужда этгенде тиеген ер. Муна шу бизин къаркъарабыз намаз къылагъан заманда жабаргъа тиеген чакъы ер, шо таза болма тарыкъ нажасдан. Амма биз намаз этеген заманда тёшюбюзню туврасы, масала учун, рукугъа баргъанда сен тиймей, яда суждагъа баргъанда болсун, сен къаркъарагъа тиймеген кепде, шонда бир, масала учун, бир нажас бар буса, шу сени намазынгны бузмай. Главный, шу сен санларынг тиеген ер нажасдан таза болма тарыкъ. Экинчиси, биринчи шарты англашылды чы. Биринчиси, адам болма тарыкъ тагьаратда. Тагьарат деп айтагъанда, не затны къуршай тагьарат деп айтагъан сёзден, муну да англадыкъ. Гьали энни экинчиси, экинчиси, العلم بدخول الوقت, экинчи шарты. Муну маънасы, адам намазны вакътиси гиргенни билме тарыкъ. Намазны вакътиси гелгенни билме тарыкъ. Сюйсе о намаз вакътиси гелгенни билсин оьзю, гюнге къарап, я, гюн чыкъды, гюн гирди, муна маркача намаз болду, яда буса гюн ортасында токътады, тюш намаз вакътиси болсун деп, сюйсе олай билсин. Сюе буса адам оьзюню ижтигьадына гёре, башгъа затлагъа гёре, этеген, гьар заман бир этеген ибадатына, бир затына гёре, гьисапгъа гёре билсин. Яда буса бир инамлы адамгъа, шогъар тынглап билсин, башгъа тюгюл. Масала учун, намаз чакъыра тура межитден, сен инанагъан адам заманында чакъыра деп айтып, шо намаз чакъырагъан эшитди, намаз вакътиси болду деп айтып, нечик къадарда, нечик болса да, сен намаз гирген вакътисин билме тарыкъсан. Адам, масала учун, намаз этме сюе. Ай, гирдим, намаз вакътиси болдуму экен, болмадымы экен? Сагьаты да ёкъ къарама, заман болдуму экен, болмадымы экен деп айтып, шеклик кюйде намаз эте. Билмей, намаз вакътиси гиргенни билмей. Гиргенми экен, гирмегенми экен? Я, может, гирген буса, ким биле? Этип къояйым гьали деп айтып эте намаз. Намаз этип битгенде къарай, оказывается, я, намазны вакътиси гирген болгъан да, намазны заманында этген болгъанман чы, оказывается, мен намаз вакътиси гиргенде этген болгъанман чы мен деп айтып биле. Намазы саналмай. Намазы саналмай шо адамны. Шо адамны намазы саналмай. Неге тюгюл эсе, адам оьзю намазны этеген заманда намазны вакътисинде этип къойгъан булан бютюнлюк этмей, адам намаз этмеге башлагъанчагъа намазны вакътиси гиргенни билме тарыкъ. Муна шу шарты. العلم بدخول الوقت дегенде, ай, намазны вакътиси гиргенни билмек деп айтагъанда мурат шу. Сен намазны вакътиси, шо салынгъан вакътисине, сен заранее этмейли, вакътисине гирип къалды намазым деп айтып болмай. Сен намазны вакътиси гиргенни билме тарыкъсан. Заранее намазны этме ярамай. Шо кюйде, масала учун, бирдагъы сорав бу ерде. Сен намазны вакътиси гирген деп айтып этдинг. Шеклик тюгюл, ай, гирген деп айтып. Я, масала учун, намаз чакъыргъан эди, заман болду деп айтып этдинг, оказывается, тез чакъырып къойгъан, хата болуп бурунда. Пример, яда нечик зат болса да, намаз сен шеклик кюйде этмейсен. Гьа, оьзюнг билип, уверенно, болгъан намаз вакътиси деп айтып этесен. Но адам хата чы. Любой адам хатагъа тюшме бола. Нечик болса да биз. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде нечик айта? «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». Гьар адамны уланы, то есть инсан хатачы, хатагъа тюше деп айта. Шо хатагъа тюшегенлени лап да яхшылары товба этегенлер деп айта. Ай, хатасын билип гьёкюнеген адам, шо адам яхшы адам, лап яхшы адам. Амма товба, бу хатагъа ким де тюшмеге бола деп айтып, ким де тюше хатагъа деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам токъташгъан гьадисинде эсгере. Шо адам хатагъа тюшме бола. Адам намаз эте тура, намаз вакътиси болгъан деп айтып, андан сонг билип къоя, оказывается, намазны заранее этип къойгъан. Хата болуп. Шо адам намаз, шо да саналмай. Шо да саналмай, янгыдан этме тарыкъ намаз. Значит, эки де къайдада саналмай. Адам сен биле, сен намаз вакътиси болгъан деп айтып, сен токъташып, билип эте турасан, а оказывается, хата болуп къалгъансан. Заранее этип къойгъансан. Янгыдан этме тарыкъ. Саналмай. Шо кюйде сен шеклик къайдада намаз вакътиси болгъанмы экен деп айтып, шеклик къайдада этесен, оказывается, намаз вакътисинде этген болгъан эдинг сен, гирген. Тек шо да саналмай сонг. Неге тюгюл эсе сен намаз этгенчеге намаз вакътиси гиргенни сен билмей эдинг. Шу да англашывдур деп эсиме геле. Сонг уьчюнчю шарты, сатрул аврати, авраты яшынмакъ. Авраты яшырылмакъ намаз этеген заманда. Авраты намазны ичинде. Намаз ичинде авраты, намазгъа бакъгъан якъда эргишиники гиндикни де тобукъну арасы, къатынгишиники шу бети де и къолланы аясы. Шундан къайры ер, къалгъан ери авратгъа санала. Эргиши тобукъну да, гиндикни де арасын япмагъа тарыкъ намаз этеген заманда. Озокъда, мундан мурат тюгюл эргишини авраты намаз этегенде гиндикни де, тобукъну да арасы, къалгъан ери ачылса да, мени къалгъан ерим, намазым бузулмай деп айтып, сен узун шортиклер гийип, масала учун, гиндигинги де ябагъан кюйде, тобукъларынгны да ябагъан кюйде узун шортиклер гийип намаз эт деп айтагъан мурат тюгюл мунда. Адам намаз этеген заманда къаст этме тарыкъ эдепли кюйде, узун енги бар буса, узун енги зат гийип, башына пес де гийип дегенлей, узун затлар гийип, эдеби булан намазгъа гиришме тарыкъ этеген заманда. Но тек амма, масала учун, болма бола, тюрлю причиналар болма бола, тюрлю ерлер болма бола, тюрлю положение болма бола. Адам, масала учун, шолай этип къоймагъа тюшеген бир заманлар болуп къалма бола. Шо заманлар шолай этип къойсанг да, сени намазынг зат этмежек, бузукъ саналажакъ. Шо кюйде, масала учун, сен гийинип этемисен де, сени ачылып къалды, масала учун, тёшюнг ачылып къалды, намазынг бузмай. Шо как бы авратынг ачылгъангъа саналмай. Авратынг сени не ердир? Ай, шо тобукъ да гиндикни арасы, шо ер ачылса, намаз этеген, сен намазгъа гиришгенчеге шо ерингни бегитме тарыкъсан. Шо еринг, бир еринг сама ачылгъан буса, сен намазгъа гиришип болмайсан, неге тюгюл эсе сени авратынг ачылгъан. Сонг дёртюнчю шарты, истикъбалул къиблати. Истикъбалул къиблати, къыблагъа бакъмакъ. Къыблагъа бакъмакъ, мен гетген дарсда бу гьакъда, бу къыбладан арт бермек намазны буза деп айтып, муну гьакъындан да бир гиччирек бу англатыв да берилинген эди. Шо ягъа бир дагъы, ким биле, гетген эси ёкълар бар буса, дагъы да англайгъан кюйде, къыблагъа бакъмакъ шарты намаз къылагъан заманда. Эки положение бар. Адам бир бек къоркъунч болуп, дав положениеда буса, шо заман ярай адамгъа къыблагъа арт берген кюйде этип къойса да намазны. Сонг адам сапарда буса, сюннет намазны къыблагъа бакъмайгъан кюйде де этмеге ихтияры бар адамны. Масала учун, машин булан барып тура, бир ерде токътап, къыблагъа да багъып, борч намазын этди. Сонг машинге де минип, къыблагъа бакъмагъан буса да, гьайдай туруп, шу сюннет намазны ёлда барагъан кюйде этип къойма ихтияры бар. Сюннет намазны, борч намаз тюгюл. Сапарда буса адам, гьалал сапарда буса. Къыблагъа бакъмакъ деген заманда, адам къаркъарасы булан савлай, бети булан, тёшю булан къыблагъа бакъмагъа тарыкъ бола намаз этеген заманда. Къыбладан арт берме ярамай. Адам сени гелип бирев арт берип къойду буса да къыбладан, сен шо сагьатында сразу бурулмасанг намазны ичинде къыблагъа, сени намазынг бузула. Сен оьзюнг бермединг буса, сен оьзюнг бурулдунг буса, сени намазынг автоматически сразу бузула, шо моментде къыбладан арт берсенг. Намаз этеген заманда, гетген гезик айтма да айтгъан эдим, сен тёшюнг булан да бакъма тарыкъсан къыблагъа намаз этеген заманда. Тюшеген заманда къыблагъа арт бермекден деп этдирип, ара, бу якъгъа бакъдынг, къыбла бу якъда буса, масала учун, тюше турасан сен уже деп дединг, масала учун, нагъы суждагъа тюшемен деп, башгъа якъгъа вообще бакъдынг намазны ичинде. Ярамай. Шу затлагъа да агьамият берме тарыкъ. Хасокъда бизин мазгьаб къыблагъа бакъгъан якъда бек тергев бере, лап да къатты тутгъан бизин мазгьабда именно шу, сен ювукъдамсан да, йыракъдамсан да, точно бакъмакъны, ну, точно бакъмакъны гёрсете. Башгъа мазгьабларда адам, масала учун, Каабаны алдында болмагъандан сонг, бираз-маз о якъгъа, бу якъгъа бурулса да, ихтияр бере буса, бизин мазгьабда бираз бек шо ерин, шо масъаланы бираз зат тута, къатты тутгъан имам Шафии, рагьимагьуллагь, о саялгъа шу масъалада бираз шугъар агьамият берме тарыкъ. Гьали къыбланы гьакъындан. Нечик бу къыбланы гьакъындан баш тема да этгенден сонг, гиччирек муну гьакъындан билмек учун, нечик болгъан вообще къыбла? Къыблагъа бакъмакъ деп айтагъанда биз не затны англайбыз, не затны англама тарыкъбыз? Кааба. Къыбла деген сёз, къыбла. Не затдыр къыбла? Биз булай къыблагъа бакъмакъ деп къоябыз. На самом деле, гьали къыбла деп айтагъан зат, бакъмакъ деп айтагъан зат. Къыбла сени багъагъан еринг. А къыблагъа бакъмакъ дегенде мурат, къыбла деген, ай, Каъбагъа бакъмакъ деген мурат. Шу Масжидул Гьарам, Маккадагъы Каъбагъа бакъмакъ деп айтагъан мурат. Намазда шу намаз этеген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам вакътисинде асгьабалар, башындан окъ Аллагьу Таала намазны борч этгенден башлап, шо Каъбагъа багъып туруп намаз къылып тургъанмы? Яда нечик болгъан шу ишни масъаласы? Гиччирек кюйде, англашылагъан кюйде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадисинде эсгере: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى نحو بيت المقدس 16 أو 17 شهرا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Байтул Мукъаддасгъа багъып, ай, Иерусалимде Байтул Мукъаддас, Акъса межитге багъып, 16 яда 17 ай намаз къылды деп айта. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أن يوجه نحو الكعبة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Каъбагъа багъып бакъмагъа сюе эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Аллагьдан буйрукъ гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Каъбагъа бакъгъан. Аллагьу Таала Къуранда эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Аллагьу Таала не айта? Аллагьу Таала айта: «Мен гёремен сени, ай, уьстге багъып къарап, менден тилейгенинги мен гёремен, билип тураман, сен Каъбагъа бакъма сюегенинги», — деп айта Пайхаммар алайгьиссаламгъа Аллагьу Таала. «Мен сени сен рази болагъан къыблагъа бакъдырарман», — деп айта. Сонг Аллагьдан буйрукъ гелип: «Сен бетингни Масжидул Гьарамгъа багъып, Каъбагъа багъып бакъдыр намаз къылагъанда», — деп айта. Ва Аллагьу Таала бары да бусурманлагъа айта: «وحيث ما كنتم», сиз къайда болуп къалсагъыз да, ер юзюнде не якъда болсагъыз да, машрикъде, магърибде болсагъыз да, «فولوا وجوهكم شطره». Шо Каъбагъа багъып бакъдырыгъыз бетлеригизни намаз къылагъан заманда, деп айта. Шу аят булан Аллагьу Таала Байтул Мукъаддасгъа багъып намаз къылып турагъан бусурманланы Пайхаммар алайгьиссаламгъа бирче бакъдыргъан Каъбагъа багъып. Гьали мунда айтды, 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тургъан деп. 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа къылып тургъан дегенде мурат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гьижра этгенде, Мадинагъа гелгенде, Мадинада 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тургъан, сонг Аллагьдан буйрукъ булан къылгъан, бурулгъан Каъбагъа багъып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьдан буйрукъ болмагъан сонг, шариатгъа къаршы чыкъмагъандан сонг, жугьутлагъа, китап агьлюлеге ошама сюе болгъан, олар этеген затларына къыйышма сюе болгъан. Ошама сюе болгъан неге? Къыйышма сюе болгъан. Неге? Оланы динге гелтирмек учун. Аллагьу Таала да шону яхшы гёрюп, бу къыбланы этген Байтул Мукъаддасгъа башлап. Байтул Мукъаддас кимлени къыбласыдыр? Бану Исраиллени, жугьутланы къыбласы Байтул Мукъаддас. Иерусалимде Акъса межит. Муса пайхаммар, Иса пайхаммар, Юсуп пайхаммар, Якъуб пайхаммар, шу Бану Исраиллени пайхаммарлары, оланы къыбласы жугьутланы Акъса межит. Акъса межит. Ибрагьим пайхаммарны къыбласы болгъан Каъба. Ибрагьим пайхаммар бизин Пайхаммар алайгьиссаламны уллу аталарыны бириси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о сыялыгъа оьзюню уллу атасы Ибрагьим пайхаммарны къыбласына бакъма сюе болгъан о сыялыгъа. Тек Аллагьдан буйрукъ да бар, бу якъда къылма тарыкъ деп, бу Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып тура болгъан. Сонг не болгъан? Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып турагъанда жугьутлар айта болгъан. Къарагъыз бу жугьутланы яманлыгъына. Жугьутлар, жугьут деп айтагъан къавум, кёп пайхаммарларын оьлтюрген, кёп пайхаммарларына хыянатлыкъ этген къавум. Лап да кёп пайхаммарланы оьлтюрген къавум бу. Кёп хыянатлыкъ этген къавум. Аллагьу Таала берген ниъматлагъа къаршы чыкъгъан къавум бу жугьут. Булар айта болгъан: «Я, бу Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин динибизге къаршы чыгъа, оьзю буса бизин къыблагъыбызгъа багъып намаз эте», — дей. Аллагьу Таала нечик де буланы зат этмек учун, булагъа яхшы болмакъ учун Аллагь буюруп, буланы къыбласына багъып къылдыра Пайхаммар алейгьиссаламны да, бусурманланы да. Булар буса, а бу Пайхаммар саллаллагьу, Мугьаммад саллаллагьу алейгьи ва саллам бизин динибизни юрютмей, оьзю буса бизин къыблабызгъа багъып намаз къыла. О заманда Пайхаммар алейгьиссалам о саялгъа сюе болгъан, о саялгъа да бир маъна. Бир дагъы оьзю уллу атасы Ибрагьим пайхаммарны къыбласы Каъба экенге бакъма сюе болгъан затгъа багъып, Каъбагъа багъып. Аллагьу Таала, шо Аллагьдан буйрукъ гелип, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва салламны дуасына, Пайхаммар алейгьиссалам дуа эте болгъан: «Аллагь, шо Каъбагъа багъып къылма сюер эдим, шо якъгъа багъып бизин къыблабызны этсенг», — деп айтып, Аллагьу Таала дуасына жавап берип, Пайхаммар алейгьиссаламны, Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам да бусурманланы къыбласын этген Каъба. Гьали бу ерде сорав тувулуна. Пайхаммар алейгьиссалам, бусурманлар 16-17 ай Мадинагъа гьижра этгенде къылгъан Байтул Мукъаддасгъа багъып намазны, сонг Каъбагъа багъып бурулгъан деп айта. Намаз борч болмагъан чы Мадинада. Намаз борч болгъан Маккада. Зат, Миъраж, Исра вал Миъраж болгъан Маккада. Гьижра этгенчеге де Маккадан о Пайхаммар алейгьиссалам да, бусурманлар да намаз къылып тургъан. Маккада къайсы якъгъа багъып намаз къылгъан деп айтагъан сорав бола мунда. Мунда алимлер арасында хилаф бар. Бирлер айта, Маккада туруп да, Маккада Каъбагъа багъып къыла болгъан дей. Затгъа, Мадинагъа гьижра этгенде Аллагьдан буйрукъ болуп, Байтул Мукъаддасгъа багъып бакъгъан, 16-17 ай Байтул Мукъаддасгъа багъып къылып туруп, сонг къайтара Каъбагъа багъып, Аллагьу Таала буюруп, къайтара Каъбагъа багъып бурулгъан дей. Экинчи мнение, бираз более достоверное мнение, экинчиси, Маккада да Байтул Мукъаддасгъа багъып къылгъан. Маккада да Байтул Мукъаддасгъа багъып къылгъан. Пайхаммар алейгьиссалам Маккада нечик къыла болгъан? Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам Маккада Каъбада намаз къыла болгъан. Каъбаны о ягъында токътай болгъан намаз къылагъан заманда. Каъбагъа багъып багъагъан кюйде де ва Байтул Мукъаддасгъа багъып багъагъан кюйде де. Пайхаммар алейгьиссалам оьзю Каъбагъа бакъмагъа сюе. Неге? Ибрагьим пайхаммар алейгьиссаламны къыбласы экенге, уллу атасы. Аллагьдан буйрукъ бар Байтул Мукъаддасгъа багъып. Ерини алдына Каъба болгъандан сонг, Каъбаны бир ягъында токътаса, Байтул Мукъаддасгъа багъып багъагъан кюйде, Каъбагъа да багъып бола, Байтул Мукъаддасгъа да, экисине де багъып бола. Маккада Пайхаммар саллаллагьу алейгьи ва саллам шолай къылып тургъан деп айтып эсгере бир-бир алим. Сонг Мадинагъа гьижра этген заманда олай этип болмай болгъан. Неге? Каъба бириси якъда, Байтул Мукъаддас буса бириси якъда. Уже мунда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинада Аллагьдан тилей болгъан, зат, Каъбагъа багъып бакъдырсын деп айтып, къыбланы Каъба этсин деп айтып. Бу кёп уллу сынав болгъан бу. Къыбла алышынмакъ кёп уллу сынав болгъан. Гьатта кёп бусурманлар да, бусурманлагъа да сынав болгъан, жугьутлагъа сынав болгъан, мунафикълеге сынав болгъан. Шундан нечик де эленген. Я бу къыбла булан ойнап турамы пайхаммар деп, кёп динден чыкъгъанлар да болгъан. Аллагьу Таала Къуранда эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта Пайхаммар алейгьиссаламгъа: о авлиялар инсанлардан, ай, жугьутлар, о мунафикълер, олар айтажакъ дей: я муну бу гьали болгъанча къылып турагъан къыбласындан, ай, Байтул Мукъаддасгъа багъып, не зат бурду муну башгъа якъгъа багъып, не саялы бурулду бу деп айтып, олар сёйлежек олай дей Аллагьу Таала. Айт деген. Аллагьу Таала айта Пайхаммар алейгьиссалам: لله المشرق والمغرب. Аллагьныкидир машрикъ де, магъриб де. Аллагь кимни сюе буса, сюйген адамны Аллагь тюзлейдир тюз ёлгъа деп айта Аллагьу Таала. Ондан мурат, сен Каъбагъа багъып къылсанг да, Байтул Мукъаддасгъа багъып къылсанг да, Аллагьдан буйрукъ болуп, къайсы якъгъа сюйсенг багъып къылсанг да, бары да Аллагьныки. Этеген ибадатны Пайхаммар алейгьиссалам да, асгьабалар да, burada бусурманлар да не эте? Аллагьгъа эте этеген ибадатны. Этеген намазыбызны биз этебиз Аллагьу Таалагъа. Аллагьдан буйрукъ бар сагъа, буйрукъ бар экенге, биз этеген намазыбызны багъып этебиз къыблагъа. Аллагьу Тааладан буйрукъ болуп, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабалары да къылгъан бир гесек Байтул Мукъаддасгъа. Аллагьны буйругъуна тынглайгъанлар, къатты иманы булан бусурманлар, Пайхаммар алайгьиссаламгъа тынглайгъанлар сынавдан чыкъгъан, эленген. Сынавдан чыкъгъан, Пайхаммар алайгьиссалам нечик айтса, шу айтгъан кюйде Аллагьдан буйрукъну юрютебиз деп тургъан. Амма мунафикълер, жугьутлар, бу дини осаллар, булай аз-маз деп чайкъалгъан заманда, эленген заманда, о якъгъа, бу якъгъа тайып, динден чыкъгъанлар болгъан. Шу иш болгъан заманда. Бу биринчи насху этилинген ишлени биринчиси деп айтып эсгере китапларда. То есть гьар бир зат башлап бир гьукму болуп, сонг башгъа гьукму бола туруп гелген чи дагъы. Масала учун, ичкини алса да башлап ярай болгъан, сонг зат гьарам этип токъташдыргъан. Шону йимик гьар бир масъалалар башлап булай эди, сонг башгъача этген. Пайхаммар алайгьиссалам башында къабурлагъа зияратгъа бармагъа гери ургъан эди, сонг артда «فزوروها», барыгъыз гьали зияратгъа къабурлагъа деп айтып ихтияр берген. Гьукмусу алышынгъан. Шону йимик кёп гьукмулар алышына тургъан. Шундан алда шу биринчи алышынмакъ гьукмусу, шу бурулмакъ, шу биринчи зат деп айтып эсгере китапларда. Бармы соравлар? Намазгъа бакъгъан якъда, намазны шартларыны гьакъында. Ёлда билмей эсе къыбланы. Нечик дейсиз? Къыблагъа бакъгъанны къыласан, на самом деле бакъмагъансан. Шу артда билип къойсанг, намаз вакътини тёлеме тарыкъ. Да, янгыдан этесен. Янгыдан этесен. Ёлдамысан, билмейсен. Къолда билет ёкъ. Адам, гьали, масала учун, озокъда, биринчилей адам, гьали ёлгъа чыгъагъан заманда, биз билебиз чи, гьали биз, Аллагьу Таала бизге намазны борч этген. Биз намаз къылма тарыкъбыз. И сен ёлгъа чыгъагъан заманда, любой адам, гьали китапларда эсгере, китапларда шу айта, сен ёлгъа чыкъгъанчагъа, сен гьайын этме тарыкъсан деп айта сен, сен ёлда мен намазымны гьалы нечик болажакъ? Намазым гьалы мен нечик этежекмен деп айтып, шону сен ёлгъа чыкъгъанда деп айтмай, ёлгъа чыкъгъанчагъа гьазирлигин гёрме тарыкъсан деп айта китапларда. Ёлгъа чыкъгъанчагъа гьазирлигин гёрме тарыкъсан деп айта китапларда. Шо саялы сен адам ёлгъа чыкъгъанчагъа, адам, масала учун, компас алма тарыкъмы? Яда масала шолай бир билмесми ермисе, сорамагъа ёкъ ермисе адамларда. Масала учун, гьалиги заманда телефонлар бар, къат деп айтып къарап бола. Шону йимик башгъа-башгъа шолай гьар бир затларын, яда буса, масала учун, гюнге гёре къарап, ахтарып билегенлерден, масала учун, сен барагъан еринге гёре, гюн шу якъдан чыкъса, шу якъдан батса, гьали мен гюнге гёре къарасам, нечик билип боламан мен къыбланы, нечик бакъма тарыкъ тюшежек магъа деп айтып, шогъар гьар бир затын сен ахтарма тарыкъсан, оьзюнг билмеймисен, билме тарыкъсан, сен ёлгъа чыгъагъан заманда сен къая барагъанны билесен чи. Мен шу баргъан заманда магъа бир компасым болмажакъмы, я нечик болажакъ, гюнге къарама тюшежекми, яда нечик этме тюшежек деп айтып, шу адам бар затын ахтарып сен билмеге тарыкъсан. Шу гьар бириси де болмай къалды. Биринчи ахтарып билме тарыкъ, билме тарыкъ да. Ну, ахтармадынг, билмединг. Ижтигьат этме тарыкъ, опять-таки, адам жюсю болгъан заманда адам къарап, шу оьзюню затына гёре ижтигьат дегенде, то есть ахтарып, сорама барамыса сорап, яда буса гюнге гёре, гьар затгъа гёре, уже ерингде оьзюнг билемисен, гьар затгъа гёре ижтигьат этип, билип, уже бир сени 70-80%, ай, заннунг болса, преобладающий, шеклик тюгюл, занну, то есть кёп якъгъа багъып, сени авуп, шу якъ къыбла деп айтып, шу якъгъа багъып этесен. Шолар бириси де болмаса, китапларда айта, дёрт де якъгъа багъып эт дей. Намазны нечик де дёрт де якъгъа багъып, къайсы якъ буса да бириси къыбла болуп токътажакъ чы да. Шу намазны шолай болуп токътажакъ. Аллагь шу дёртге этме тюшер. О саялы шолай болмас учун адам гьазирлигин гёрме тарыкъ, онгарма тарыкъ. Шартына башгъача бармы? Шу масъала. Соравну айт, соравну айт, жавап бер. Намазда бурулмагъа допускаться деген, опять-таки, мен айтдым да. А? Намазгъа гиргенче, эли тургъанча. Агьа. Соравну айт. Соравну айт, булагъа. Намазгъа токътагъан заманда къыблагъа нечик, нечакъы зат бурулмагъа допускаться этели. Нечик сен токътагъанчагъа аз-маз къыблагъа бу якъгъа багъып яда бириси якъгъа багъып бурулуп къалсанг, яраймы деген шо сорав бола да. Яни сорав, шолай сорав бар. Башында айтып гетдим мен. Бизин мазгьапда, бизин мазгьапда шу сен болгъан чакъы сен ойлаш, я муна мен шу тюз бакъдым деп айтып, опять-таки шу сени заннынга гёре сен преобладающий шекликден тайып сен, 70, 80, 90% сен, а муна шу якъ деп айтып, сен къыбла мен гьали тюз бакъдым деп айтып багъагъан кюйде сени болма тарыкъ сени къыбланг. Тюз. О якъгъа, бу якъгъа, бу якъгъа бурулмадым, мен тюз шу къыблагъа багъып бакъдым деп айтып, шолай затынг болма тарыкъ сени бизин мазгьапда. Башгъа мазгьапларда ихтияр бере, бираз-маз о якъгъа, бу якъгъа бурулса да. Башгъа мазгьапларда ихтияр бере, о якъгъа, бу якъгъа бурулса да. Сорав шолаймы? Сорав шолай гьеч. Аз-маз этип къойсанг, этеген заманда Аллагьу Таала, о китапларда бар, сен этеген ибадатынг, этеген ибадатынг къайсы буса бир мазгьапгъа къыйышып къалса, масала учун, сен билмейли бир этип къойдунг, къайсы буса да бир мазгьапгъа къыйышып къалды сени этеген ибадатынг. Шо ибадатынга саналып къалар сени. О саялы о, сен аз-маз о якъгъа, бу якъгъа, масала учун, бир хата болуп бурулуп къалдынг буса да, имам Абу Гьанифа мазгьапда ихтияр баргъан болгъандан сонг, шогъар гёре шо саналып къалажакъ да, Аллагьу аълам. Сомнение болуп къалды да. Сомнение, сомнение. Шо сомнениени тайдыртып, сомнениени тайдыртып болгъандан сонг этесен да. Дагъы сорав бар ёкъ буса, уже датта болур. Шартларыны гьакъында булай кёп англашып, о саялы гьар бир затны билме тарыкъ. Шартлары биз, о зат, ону адам намазы болма тарыкъ, къаркъарасы, опурагъы, намаз къылагъан ери нажасдан таза болма тарыкъ, адам намаз вакътиси гиргенин билме тарыкъ, адам авраты яшырылма тарыкъ ва къыблагъа бакъма тарыкъ намаз этеген заманда. Намаз вакътиси гелгенде къылагъан, например, намаз, на самом деле гелмеген вакътиси. Шо гелген, гелмеген билмей къалып къалгъан. Гьали намазны вакътиси гелген деп шеклик этмей. Намаз вакътиси гелген деп намаз къыла. Намаз къылды шолай, шо кюйюнде шо гелгенми, гелмегенми билмейли гетип къалды. Билмеген зат билмей къалды. Ону гьали сиз айтасыз, например, оказывается, заманына гирмеген дейсиз. Ону билмей бусагъыз, не билесиз о заманына гирмегенни? Шо, просто сен, къара, сен, например, гьали шеклигинг ёкъ буса сен, гьали намаз вакътиси шеклик бар буса, ярым. Сен шеклигинг тайды, сен бир 80, 90% шеклик ёкъ, сен 90% сен уже уверен сен, намаз заманы гирди деп айтып, этдинг. Битди, шогъар гетди, сен дагъы о гирген, гирмеген, о бир затны ахтармадынг, значит, шу намаз гирген шу, битди. Ону сен, сагъа о билинмей къалса, значит, шу гирген шу. Билинмесе. Ону айта сен, эгер билинип, оказывается, сен намазны вакътисинде болмагъан сен, оказывается, хата болгъансан сен десе, о намаз янгыдан этме тарыкъсан. Бир алим шу шам хатибни чакъырса, эшитиле. Шуну къылып къойсанг намаз сразу, и бизде бираздан чакъырды. Ну, эгер сен, масала учун, шогъар токъташамысан, шо намаз вакътиси гирип чакъыра деп айтып, шо намаз вакътиси гирген буса. Юртда чакъырмай, башгъа ерде. Башгъа тюгюл. Намаз чакъырмакъ мурат тюгюл. Намаз чакъырмакъ мурат тюгюл, намаз этмек учун, ну, межитде чакъырып эшитмек мурат тюгюл, намазны вакътиси гирмек мурат. Шо саялы сен, мунда да бола хата чакъырып къоюп, унутуп, ярым сагьат алда чакъырып къоюп бола, ярым сагьат геч чакъырып къоюп бола, яда бир сагьат этип, путут этилинип болуп къала, шо нечик де болуп къала. Гьар ер нечик де этип къойма бола. Основной мурат намазны оьзюню вакътиси гирмек. О саялы, масала учун, сен мунда эшитмей, башгъа ерде эшитемисен намаз чакъырагъанны. И сен шо токъташамысан, шогъар шо, олар тюз чакъыра, шоланы шо рузнамасына гёре шо къыйыша намаз вакътиси гирген деп айтып юрегинг токъташамыса, шогъар гёре этсенг, шо намаз санала. Ораза да шолай. Ораза да шолай, башгъа. Ачагъаны. Ачагъаны да. Адамлар нечик бола, например, гьали получилось так, что намазгъа къысталды, бир 5-10 минут къалып тура. Чыкъмагъа вакътиси. Намазны вакътиси гелмей, вакътича чакъырмагъан, например, экинни намазы къылынмагъан. Шам хатиб, например, чакъыра, 5-10 минут къалып чакъыра. Мен юрюймен оьзюм, юрюймен оьзюм намазны къылып. Опять-таки, гьали сен гёрдюнг буса, примерно, юртну рузнамасына гёре къарайсан, и сен шогъар инанасан, примерно. Зат, намазны вакътиси гьали болмагъан, гирмеген деп айтып. И сен билесен, бу намаз чакъырмай токътап турагъанына геч болуп турмай, просто гьали действительно намаз вакътиси гирмегенни билесен сен. Шо заман сен тёлемей этесен намаз. Экинни тёлевге гирмей да. Шо оьзюню как тёлевсюз, булай заманын этегенмей этесен. Аллагьу аълам, шолай да. Аллагь рази болсун. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Мамут Саид. اللهم آمين يا الله، اللهم آمين. آمين، آمين يا رب. الفاتحة. اللهم آمين. اللهم آمين. آمين.